وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Istiqamah, istiqamah. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عن، وعن ابن عباس. وعن ابن عباس, lan saking Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhuma, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah, anhuma, saking karone Sayyidina Abdullah lan Sayyidina Abbas. Annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam iku qala, dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuh li rajulin, maring wong lanang. "Tara syamsa?" Qala, "Na'am." Qala, "Ala mithliha fashhad aw da'." "Tara, ana ta ningali sapa sira asy-syamsa ing srengenge?" Qal, "Na'am." Mongko njawab sapa si rajul, "Na'am, inggih." Qala, mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ala mithliha, ing atase sepadane Ala mithliha, ing atase sepadane asy-syamsa, srengenge, fashhad, mongko nyaksenono sapa sira, saora-ora nyakseni, au da', utawa ninggalno sapa sira. Fashhad, mongko nyaksenono sapa sira, au da', utawa ninggalo sapa sira. Akhrajahu, ngeto'aken hadis Ibnu Adi, bi isnadin, kelawan sanad dhaifin kang dhaif, wa sahhaha, lan milang-milang sahih hu ing hadis sapa Al-Hakim, Imam Hakim. Dari Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahuma, radhiyallahu anhuma wa ardahuma. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam adhâbu, dâ' orèng lakè', ketika nèka bâdâ orèng lakè' entar dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi menyaksikan tentang satu perkara. Dhâddhi bâdâ orèng mator ka Kanjeng Nabi bahwa abâ'na ghellâ' ngaonèngè atau nyaksè'è dâ' ka sèttong perkara. Apa lantas kemudian Kanjeng Nabi percaya begitu saja? La. Fa akhadha yadahu khaufan minan nar, èkala' tanangnga orèng sè dhâddhi saksè ghellâ', sè menyaksikan perkara, èkala' bi' Kanjeng Nabi, èkabâlâ luar masjid. Sanèka asar awal, asar awal. Asar è bâkto ra'-tera'an arè kan asar kasosolap. Maka èpondhut tanangnga orèng nèka èghibâ kalowar bi' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi atanya, "Tara syamsa?" Apa bâ'na ngatèla' dâ' arè rèya? Qal, "Na'am." "Ra'aitu, èngghi ya Rasulullah, katèngal dhân kaulâ." Ah, bâ'na mon ngatèla' arè kantha jârèya jellas, "Ala mitsliha fasyhad." Mon bâ'na betul-betul paddhâng bân ngatèla' secara langsung dâ' ka arè rèya, sebagaimana bâ'na ngatèla' kejadian rè dengan betul-betul dengan kedua mata, nyaksè'èn sebagaimana bâ'na nyaksè'èn matahari sè tèra' rèya, fasyhad, saksè'è. Audha, mon bâ'na coma remmeng-remmeng, ta' jellas, ta' nampa' bâ'na ngatèla' enga' arè rèya, panassa kantha rèya, jellassa kantha rèya. Audha, jhâ' sampè' bâ'na dhâddhi saksè. Nah, hadis nèka napa? Dalil bahwa orèng nyaksè'èn ka'dinto wajib mengetahui secara persis tentang duduk perkara. Mon enten, dhâggi' maso' dâ' ka syahadatu zur, maso' dâ' ka panyaksèyan sè palsu. Dhâddhi harus betul-betul ngaonèngè si saksi nèka, asy-syahid nèka. Dhâri hadis nèka pon katèngal ponan, "La yajuzu lisyahid ay yasyhada illa ala ma ya'lamuhu ilman yaqina, kama ta'lamu syamsa bil musyahadah." Maka tidak diperbolehkan bagi saksi menyaksikan, menjadi saksi satu perkara atau kejadian, illa ala ma ya'lamuhu, kecuali atas sesuatu yang ia ketahui, ilman, dengan pengetahuan, yaqinan, yang yakin. Kama ta'lamu, sebagaimana dia tadi itu mengetahui asy-syamsah, matahari, bil musyahadah, dengan jelas, dengan terang. Dhâddhi mon ngatèla'an enga' dâ' arè, cè' nampa'an, cè' jellassa, bâdâ orèng arebbhu'ân, napa sè dhâddhi karebbhu', terros orèng ghellâ' nyaksè'èn, yaqinan, ilman yaqinan, cè' taona sara. Wala tajuzu asy-syahadah bidzon, maka tidak sah hukum penyaksian hanya bermodalkan dzon, prasangka. Ta' cokop nèka. Artèna ta' cokop berarti mon bâdâ orèng menggugat sèttong parkara, saksèna coma abhândhâ ca'en atau kèra-kèra, bhândhâna ghellâ', bhândhâ dzon, penyaksian, prasangka, maka hokomma panyaksèyan ghellâ' ta' sah. Wajib, ru'yah nèka wajib, mengetahui nèka wajib, melihat nèka harus dhâddhi saksè, anapa dhâddhi syarat è dhâlem saksè. Mon sowara, Ustaz? Sowara, tapè yakin. Kaulâ nyaksè'è jhâ' nèka sowarana nèka. Kan ta' katèngal. Kèng sowarana jelas, adâ' polè la. Sowara kadhâ' jârèya, jiyâ, A, si A fulan jârèya. "Wa in kanat ala sautin fala budda min sima'i dzalika saut wa ru'yatul musawwit." Jika si saksi mendengarkan suara, yakni bersaksi bahwa suara nèka suarana fulan, walaupun jelas rèya, ta' mungkin suarana orèng laèn, jelas rèya suarana si A rèya. Ta' kèra lopot engko', tettep èsarattaghi ru'yatul musawwit, harus melihat orang yang bersuara. Padahal suara pon la jelas ponan, ngèdhing suarana engko'. Yakin, ilman yaqinan, tetapi è dhâlem saut, è dhâlem suara, bânnè katèngal orèngnga. Tettep èwâjibbhâghi ru'yatul musawwit, harus melihat orang yang bersuara. Pertama, mon coma bhândhâ suara, atau Harus mendatangkan saksè polè. Menuduh orèng terros saksèna sowara. Menuduh orèng saksèna sowara. Mengetahui dengan mengetahui suara, hanya suara, bimujarradi saut, tanpa melihat. Maka mon coma sowara, ta' ngatèla' orèng, jhughân bhuto dâ' ka dua saksi sè adil. Maka ta' cokop hanya mendengar. Ta' cokop, harus bâdâ dua saksè polè. Saksè sè adil dua. Saksè sè memperkuat bahwa sowarana nèka pajhât sowarana orèng rèya. Saksèna bâdâ dua orèng, saksè, minimal saksèna dua. Baru ètarèma dhâggi' panyaksèna. Apa buktèna? Bâdâ sowarana. Kemma, arèya. Rekamna. Atau engko' ngèdhing sowarana jiyâ pajhât asli sowarana orèng jiyâ. Saompama, bâdâ orèng, napa nyamana, melaporraghi sesuatu perkara. Saompama, mandhur lapor ka polisi, atau lapor ka hakim, nuntut kaulâ. Muhibbullah èlaporraghi. Apa kasussa? Ca'-ngoca'è kaulâ. Ngatèla' bân enten. Tao, enten ta' tao. Terros, dhâri rekaman sowarana nèka pon Muhib jârèya. Mestè Muhibbullah rè, adâ' polè. Sowara model kadhâ' rè adâ' polè. Pajhât sè monget-nenget nèka ka kaulâ. Can mator. Bân ngatèla' enjâ' enten. Ta' ngatèla'. Jhâ' rèng pas acarèta, pa'-dâpa' ka Abdurrahman dâpa' ka kaulâ pas nyar-ngalanyar, ètuntut. Pencemaran nama baik nèka. Ta' tarèma, 5 taon pidanana, pencemaran nama baik. Apakah cokop coma ngèdhing sowara? Dhâri speaker. Dop, santa' ka compo'. Pajhât sengaja èpangadhep robâna corongnga ka compo'. Nah, mandhur alaporan sanèka ta' cokop, kecuali katèngal dhibi'. Ngatèla' engko', ngatèla' dhibi'. Oh, iyâ ko' kalambhina rèya, pakè surban, pakè rèya, ngatèla' dhibi'. Nah, mon ta' ngatèla', coma bhândhâ ngèdhing, harus bâdâ saksè duwâ' aghi'. Sapa saksèna sa'at sè anu, sè ngèdhing? Rowa, fulan bin fulan. B, A, ana B, bhâreng C. Arè saksè kaulâ bahwa nèka sowarana nèka betul-betul dhâri Muhibbullah. Oh, baru ètarèma. Ya. Dhâddhi, mon hanya bermodalkan dhon, panyangka, ta' ètarèma panyaksèna, atau bermodalkan suara, suarana jhughân, sekalipun meyakini bahwa suara nèka adalah kaulâ, ta' cokop, kecuali kalabân napa nyamana saksè. Nèka penting nèka. Nèka banyak terjadi è dâlem masalah napa? Rodho'. Kasus ngako tarètan tongghâl soson. Harus nyaksè'è. Ta' cokop ca'en, lo, ca'en tarètan tongghâl soson ko' anu, anu. Ah, soalnya nèka masalah nasab. Kabbhi orèng ngoca', anu, rammè pajhât tawur, jhâ' bânnya' orèng tao. Ta' cokop harus ngatèla' jhâ' bahwa orèng rèya tarètan tongghâl soson. Bâdâ orèng akabin, "Ta' ollè bân arapa? Anu, bân ghi' tarètan bi' rèya. Tongghâl soson bi' rodho' bân bi' rèya." Sapa saksèna? Bânnya' orèng tao. Lah, ghân coma terkenal nèka sebagian pendapat sè kuat, ta' cokop. Harus bâdâ èngghi panèka katèngal orèng sè mengalirkan susu, air susu, èalirraghi dâ' tarètan sè èako tarètan rodho'en ghellâ'. Baru ètarèma è dâlem masalah rodho'. Untuk menetapkan bahwa nèka adalah rodho', kodhu èngghi panèka istifadhah atau napa nyamana mustafid, mengalir, mengalir dengan jelas, nampak. Nèka baru thubutur rodho', menetapkan bahwa tarètan è dâlem tarètan soson. Jhughân kodhu bâdâ, napa nyamana, kodhu bâdâ saksè jhughân nèka. Èngghi, walaupun menurut sebagian ulama, kalabân napa nyamana terkenal, kalabân rammè, kalabân umum, jhâ' bahwa tarètan rodho' sadhisa tao kabbhi. Ah, nèka pon sabâgiyân ulama ampon cokop. Adalah èngghi panèka syuhratun fil mahillah tuthmir dhannan aw ilman. Dengan napa, umum jhâ' bahwa anèka adalah tarètan rodho', nèka termasuk dhannan aw ilman, baik dhon aw ilman, anèka cokop. Wa innama iktafa bisyuhrah fil madhkurah. Idz la thariqa lahu ila tahqiq, karena rèpot sè ngatèla'na orèng nyosonè, orèng nyosonè nèka ta' bisa nampa' enga' kajhâdhiyân-kajhâdhiyân sè laèn, karena lumrana orèng nyosonè nèka è dâlem ngèrèm. Nèka, dhâddhi cokop ghân rammè nèka ampon cokop ponan. Bisyuhrah, kalabân masyhur, kalabân terkenal, jhâ' bahwa nèka tarètan rodho' ampon itsbat, ampon tsubut è dâlem masalah nasab nèka. Dhâddhi jhâ' cem-macem, jhâ' akal-pokal nyaksè'èn mon ta' ngatèla' kajhâdhiyân ghellâ' enga' ngatèla'na arè, can Kanjeng Nabi. Mon enten, audha' tinggal bhâi. Jhâ' sampè' nyaksè'èn sesuatu. Mangkana ka'dinto jhughân tuntutan dâlem neng akhèrat. "Wa la taqfu ma laisa laka bihi ilm. Wa la taqfu ma laisa laka bihi ilm. Innas sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wa la taqfu ma laisa laka bihi ilmun." Janganlah kamu mengikuti sesuatu laisa laka bihi ilm, yang tidak kamu ketahui. "Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Panyaksèyanna sampèyan nèka, panyaksèyan lèbât kopèng, lèbât marèpat, bahkan sampèyan sè manyimpan kebenaran dâlem atèna sampèyan, sampèyan onèng bhârâng sè bhendher, bhârâng sè sala. Mas'ul indallah, ka'dinto bâdâ partanya'an è adâ'na Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' pen-sempen bhârâng sè bhendher. Saksè'è mon bhârâng orèng rèya sala, yâ saksè'è sala. Mon rèya bhendher, saksè'è bhendher. Mon enten, jhâ' saksè'è. Jhâ' mabhendher bhârâng sè sala. Masala bhârâng sè bhendher. "Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Mas'ul indallah. Nah. Dari hadis nèka bisa diambil kesimpulan, la budda an yakuna aliman bi syahadah. Syarat mutlak dhâddhi saksè harus mengetahui syahadah, mengetahui secara persis. Bânnè abhânta dhon, prasangka, atau ikhbar, atau kabar. Ta' cokop. Harus musyahadah. Harus secara langsung. Wa illa fala yashhad. Mon ta' musyahadah, maka parsaksèyanna ghellâ' ta' ètarèma. Artèna adâ' panyaksèyan sè ètarèma. Apa polè saksèna ghellâ' pon la èbâjâr, saksèna ghellâ' pon la èbâi-ghâbâi saksèna. Wah, yâ, pon bâdâ niyat jhubâ' ponan, bâdâ niyat-niyat jahat dâri orèngnga nèka sèngghâ saksèna pon ngabâi dhibi' saksèna, èbâjâr saksèna dâri orèng-orèng terdekat. Naudzubillah, ya. Nah, dhâddhi, sampèyan mon dhâddhiyâ saksè, kodhu ngatèla' sabagaimana ngatèla'an arè. Mon sampèyan ta' ngatèla', enga' ngatèla'an arè, karo ca'en, ca'en, rammè. Nah, polè ngaranèn orèng zina, sapa saksèna? Ko' ngèdhing sowarana, ko'. Dâri lem kamar, sowarana jiyâ adâ' polè, la. Ta' bisa mon karo coma napa? Kaya sowara. Mon mangkèn pon lebbi ano polè, mangkèn lebbi hebat polè, bâdâ CCTV mangkèn. Dâmma mola bâdâ CCTV, lebbi kowat polè ponan, bâdâ video. Foto ghi' kemungkinan èedit, tapè mon la video, bâdâ CCTV, bâdâ rekaman sè pajhât orèng-orèng rè ta' bisa. Karo foto, ngoca' kecelakaan, montorra èpabessèt, èpabindul, dinna' lebbi perbal, ghi' kennèng èco-koco. Tapè mon la bâdâ CCTV nèka lebbi kowat polè. Nah, nèka. Karena penyaksian sè melihat secara langsung, nah, nèka syaratta penyaksian sè ètarèma. Dhâddhi jhâ' nyaksè'èn sampèyan mon sampèyan ta' onèng secara persis, secara nyata. Nganu, ca'na engko', ca'na jhâ' ca'an, jhâ' ca'an. Engko' ngatèla', engko' sè tao, engko' sè bâdâ neng tempat kejadian perkara teppa' jiyâ. Engko' sè tao. Nah, dalemnya sè napa bhâi? Bâdâ perebutan lahan, bâdâ pengakuan kassa, dalam masalah nasab, rodho', dalam masalah kepemilikan barang, ya. Sampèyan mon nyaksè'na, rajâ ghânjhârânna, dhâddhi sakèra nyaksè'èn, enga' nyaksè'èn arè. Nah, karena jhughân semma' ka narakana. Naudzubillah. Ya, paham ènggi? Nèka bab saksè. Dhâddhi bâdâ orèng lakè' ghellâ' entar ka Kanjeng Nabi, langsung bi' Kanjeng Nabi, èkala' tanangnga, ètèrèt kalowar, èghibâ kalowar, èpangatèla' dâ' arè. Bân mon ngatèla' anga' arè jârèya bân apa sè èsaksèna bâ'en, fasyhad, saksè. Mon sakèra bâ'en ghi' remmeng-remmeng, ta' jelas, ta' nampa' enga' bâ'en nampa' ngatèla' arè rèya, sè paddhâng kadhi rèya, aoda'. Jhâ' sampè' dhâddhi saksè. Jhâ' sampè' dhâddhi saksè. Nah, nyaksè dalam pernikahan. Ghi sanèka engko' saksèna jhâ' bahwa orèng rè betul-betul binèna rèya. Enjâ' tang binè rabu'ân binè. Sorat padâ andi'. Buku nèka ta' onèng ollè dhi kamma tonga. Persis orèngnga, jârèya wis persis abâ'en, omorra, kolè'en, persis ta' mowang. Dâ' remma kadhâ' rèya. Buku nèka padâ andi'. Orèng apa adâ'? Mungkin bâdâ orèng sè cè' persis ongghu. Padâ kaèlangan binè. Ta' tao sakemma. Apa saksè? Engko' saksèna jhâ' bahwa arèya abit bâdâ dinna' rè la engko' saksèna, molaè ghi' kènè' engko' sè tao orèng rèya. Kok moso, tako' terjadi. Jhâ' engko' kok sè tao ghi' kènè' rè, engko' sè tao, wis engko' saksèna bahwa arèya binèna bâ'en. Rajâ ghân nyementen, hajâ iyâ, hajâ enjâ', hajâ mon ghâjâ-hajâ'ân, wah, bahaya. Bâdâ orèng ngabbher mano'. Tang mano', tang mano', ngako kabbhi la padâ mano'. Dâ' remma, ya bhuto saksè jhughân, bhuto saksè. Nah, dhâddhi mon sampèyan nyaksè'èn parkara nèka enga' nyaksè'èn enga' arè, ngatèla', saksè'è, rajâ ghânjhârânna. Mon enten, jhâ' dhâddhi saksè, neng-enneng bhâi la. Nah, kaangghuy sè tao, wajib, Pak, wajib hokom nyaksè'èn nèka. Karena mon sampèyan neng-enneng atas sesuatu sè bhendher, terros sampèyan neng-enneng, masalan bâdâ perebutan napa lahan sè kanto èdhâ'âr bi' ana'na, terros nèka beranak pinak nèka dhâ'âr bâ' kompoyya, akhèrra ngakan bhârâng sè haram terros, karena sampèyan ta' nyaksè'è. Ghâl kaulâ ta' ollè pa-napa, ya, nyarè pa-apa tok, bân. Ta' nyarè ghânjhârân sakalè. Nah, dhâddhi orèng sè kondisi nga' nèka, keadaan sè nga' nèka pon kepepet. Bhuto bantuan, bhuto pertolongan, bhuto panyaksèyan dâri orèng-orèng sè ngaonèngè. Sehingga orèng sè berhak ghellâ', dâ' remma carana engko' ta' anu, lah. Neng pengadilan pon ta' bisa, pon ta' menjamin. Mon bânnya' maèn sogo' ponan. Naudzubillah. Ya, ghu ètemmona neng akhèrat, neng pengadilanna Ghustè Allah, Ahkamul Hakimin. Allah Ta'ala sè maha bijaksana, sè maha adil, sè bhâkal ngadilna orèng-orèng sè ta' bhendher ghellâ'. Naam. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك. معلوماتك ومداد كلماتك كلما وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة لمخلوقاتك سيدنا محمد وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة محمد وعلى آله وصحبه عدد معلوماتك ومداد كلماتك. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وقرابات. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل دائما وأخلاء بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا رسل المنون واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق. اللهم وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا شفيعنا رسولنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين، أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها بر وبرها، خصوصا مهاجر أحمد بن عيسى، خالد عكاشة، الفقيه المقدم، جميع ساداتنا آل باعلوي، فخر الوجود الشيخ أبو بكر بن سالم، وأخي عقيل بن سالم، قطب الرباني الصمداني، سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، وسيدنا الشاذلي، والإمام النووي، والإمام السيوطي، والإمام زين الدين المليباري، قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس، والشيخ علي بن عبد الله باراس، قطب المال الحبيب، قطب الباهي الحبيب عبد الله بن حسين بن طربخ، قطب الرباني، قطب شمس البلاد الحبيب الحداد عبد الله بن الحداد أحمد الحبشي، قطب المال الحبيب علي الحبشي وأصولهم وفروعهم، المقدم الثاني الحبيب عبد الرحمن السقاف والإمام المحتار وإخوانه، ثم الحبيب عبد القادر أحمد جدة والحبيب العلامة محمد بن علي بن عباس المالكي، ثم الحبيب علي كويتان والحبيب أبو بكر قرسي والحبيب محمد بافقي بوتو بوتي وأصولهم وفروعهم، ثم إلى أرواح الحبيب عبد الله الحداد بانغيل والحبيب جعفر بن شيخان السقاف والحبيب عبد القادر بن السقاف والحبيب علوي بن السقاف والحبيب عبد الله بن عبد القادر بالفقيه، والحبيب هادي بن شيخ أبو بكر بن سالم، والحبيب صالح سحامي تنقل، والحبيب جعفر بن أحمد بهارون، والحبيب أحمد بن حسن بهارون، والحبيب محمد الهدار بانيوانغي، والحبيب عبد الله الهدار بانيوانغي وأصولهم وفروعهم. ثم إلى روح الحبيب حسن السقاف والحبيب حسن بن هاشم الحبشي وأصولهم وفروعهم. ثم إلى روح Kiai Haji Mbah Nur Salim Pondok Batu, Kiai Jasim Rusem وزوجته، Kiai Hasyim Rafi وزوجته، يا عبد الله. ثم إلى روح Kiai Abdul Hamid bin Abdullah bin Umar. ثم إلى روح Mbah Muhajir وزوجته وأصولهم. ثم إلى صاحب هذا المقام الجد عبد وزوجته الوالد أحمد بن عبد الله. ثم إلى روح وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، أن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. صراط الذين أنعمت عليهم، المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا أنت التواب الرحيم، وارحمنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا يا خير الغافرين، وارزقنا فإنك. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين.